Karin, kaust uk eemol oppstonen. Daut, dee, wäa die noch nich jeseenen haft dise Wäakj, daut sent Werner un Karin Heinrichs. De mieeschte hauden junt aul hia jeseenen, ooda online, soo, oba fa dee, wäa noch nich hauden. Met dän, waut väaje Moonat hia wia, Arno Hendricks, see sent Primos, nich soo? Un met Arno Pauls hab ekj uk noch eene Frintschoft. Uk Primos. Daut bediet, daut woat met ons noch Second Cousin irjentwua sennen, wan wie Dietsche sent aula irjentwua. Irjentwua sent wie Frintschoft. Soo, hee haft een Wuat fa ons. Un ekj sie jespaunt, waut daut Wuat es. Daut wie am eefach loten enne Frieheit vom Heiljen Jeist daut sajen. Dankscheen, Jesus, daut du hia best. Uk fa disen wundascheenen Gottesdeenst, fa de Kjinja, waut wie seenen kjennen, daut diene Jäajenwoat hia es, Heilja Jeist. Un ekj dank die fa Werner sien Läwen. Un ekj bäd fa dit Wuat, daut daut kaun kraftvoll un machtvoll von die sennen. En dienen Nomen, Jesus. Amen. Goot, sea goot Morjes, goode Morjes. Ekj sie de jinjsta von acht. Un Karin es uk de jinjsta von acht. Un wie hauden daut Vorrecht, daut onse Pa un Ma Pastoren wieren. Jo, komen wie von eene Famielje von Pastoren. Un fa ons es daut een Jeschenkj, hia to sennen. Un wie sent sea dankboa, daut wie daut metdeelen met junt, waut wie haben. Un brinj uk felicitações. Jlekj, ui, daut es sea lud. Jlekjwensch. Jlekjwensch von Brasilien, von onse Grupp doa, von onse Kjoakj doa. Un dee bäden fa ons un bäden fa junt uk. Goot. Maun bät hia un bät doa un bät wieda. Gott, waut saul ekj sajen? Gott, waut saul ekj sajen? Un ekj haud dise Bootschoft aul fa eene goode Tiet doajebrocht, doa tus jebrocht. Un irjentwoo kjeem mie daut wada väa. De Bootschoft von daut ieeschte Milagre. Daut ieeschte Wunda. Ieeschte Wunda Jesu. Jie haben daut aul jeläsen, aul väle Mole, daut Wunda Jesus, dee doa en Johanes Kapitel 2. Un wie wellen daut mol läsen. Un wan ekj die vondoag een bät oppfodren doo, oppfodren woa, jo, bliew mie nich bossich, oba irjentwoo well wie em Gloowen wausen. Un daut mott dan maunchmol een bät. Goot, ekj hab mol Johanes 2 von 1 bat 10 läsen. Jo. Johanes 2, 1 bat 10 sajcht soo: Aum dredden Dach wia en Galiläa en Kana eene Kjast, un Jesus siene Mutta wia doa. Jesus un siene Jinja wieren uk to Kjast enjelot. Un aus an de Wien aula wort, säd Jesus siene Mutta to am: "Dee haben nich mea Wien." Jesus säd to ar: "Waut hast du met mie doawäajen to doonen, Fru? Miene Tiet es noch nich hia." Siene Mutta säd to de Deena: "Doot, waut hee junt sajcht." Doa dicht bie stunden sas steenane Wotakrucken, dee de Juden fa äare Zeremonien toom sikj reinjen brukten, un dee hilden jieda 20 ooda 30 Gallon. Jesus säd to an: "Felt de Krucken voll Wota." Un see gooten dee bat aum Raunt voll. Un dan säd hee to an: "Nu schaupt waut rut un brinjt daut däm Kjäakjenmeista." Un see deeden daut. Aus de Kjäakjenmeista daut Wota, daut nu Wien wia, jeschmakjt haud un nich wist, wua daut häakjeem, wan de Deena, dee daut Wota jeschaupt hauden, uk wisten, roopt de Kjäakjenmeista däm Briegaum. Hee säd to an: "Aule Menschen saten emma ieescht dän gooden Wien väa, un wan de Jast ieescht goot jedrunken haben, dän biljren. Du oba hast dän basten bat nu jehoolen." Hia kaun maun väle Lieren rutnämen, oba eent, waut mie opp Uagen felt, es Varsch 5, de tweede Sauz. Varsch 5, de tweede Sauz sajcht: "Moakt daut, waut hee jesajcht haft." Doot, waut hee junt jesajcht haft. Amen. Doot, waut hee junt jesajcht haft. Waut wacht Gott von die un von mie? To doonen, waut hee mie jesajcht haft. Hee wacht von die, to doonen, waut hee die jesajcht haft. Daut wia enne Kjast. Un wie vestonen daut maunchmol, wiels onse Kultua een bät, ekj vesto een bät nich soo gaunz jeneiw, waut daut to sajen haft. Jo, dee haud soo väl jedrunken. Aulsoo dan wieren see haulf em, nä. De Kjast doa wia von säwen Doag. Un mie wort mol soo erkjläat, wan ekj die enlod, to miene Kjast, Mondach, dan kjrichst du een churrasco, een asado. Es daut okay? Oh, bloos enloden, jo? Dinsdach kjrichst du wada een asado. Medwäakj kjrichst du wada een asado. Waut wellst du Donnadach äten? Nudlen. Nudlen. Dan hab wie aul jenuach jejäten, dan well wie mol waut aundret äten. Un hia sajcht daut von Wien, dee haud jenuach jedrunken, jo. De Kjast jinkj too, daut estaba acontecendo. Dee wia een Passieera, aulsoo dee. Jo, daut passieed de Kjast. Un doa kjemt Maria to Jesus un sajcht: "Jesus, doa es kjeen Wien mea." Un Jesus sajcht: "Na jo, waut hab ekj doamet to doonen? Miene Tiet es noch nich doa." Wan wie een Aunlieden haben, no wäm sell wie gonen? Wäm hia ekj, wan ekj een Aunlieden hab? Maria jinkj no Jesus. Maria sajcht to Jesus: "Doa es kjeen Wien mea." Un dan sajcht Jesus to äa: "Miene Tiet es noch nich doa." Oba Maria sajcht to de Deenasch: "Moakt daut, waut hee junt sajcht." Moakt daut, waut hee junt sajcht. Un daut es uk daut Thema von dise Bootschoft. Moakt daut, waut hee junt jesajcht haft. De Deenasch, dan sajcht Jesus to de Deenasch: "Moakt de Kruge voll Wota." Kruge? Hia sajcht daut Wotakrucken. Wotakrucken. Jo, waut haft daut met Wien to doonen? Doa wauschen sikj de Juden, dee muaken de gaunze Zeremonie, om sikj foadich moaken fa de Sachen, om sikj reinjen. Waut haft daut met Wien to doonen? Oba de Deenasch, dee wieren jehuarsom, Gott sei Dank, un muaken daut. Vestunden de Deena, waut see moaken deeden? Gaunz bestemt nich. Oba see wieren jehuarsom. See deeden daut voll Wota jeeten. Bat bowen. Wan aul, dan aul, jo. Wan wie voll jeeten wellen, dan well wie bat bowen voll jeeten. Un dan sajcht Jesus to de Jinja: "Hey, schapt waut rut un brinjt daut däm Kjäakjenmeista." Vestunden see daut? Väl weinja. Vestunden nich, waut doa loos jinkj. Oba wäa weet, waut doa loos jinkj? Hee weet, waut doa loos jinkj. Un hee weet, wuarom hee Sachen to ons velangen deed. Woo väl mol velangt Jesus von ons Sachen, waut wie nich vestonen? Ooda es daut bloos met mie? Es et met die uk aul passieet? Daut Jesus sajcht, du saust waut moaken, waut du nich vesteist? Daut heet dan, sie jehuarsom. Maunchmol woat ons Gloowen utjestrekjt. Wie komen ut, saímos da zona de conforto. Wie komen ut de makjelje Städ rut. Jesus well die maunchmol ut de makjelje Städ rutholen. Daut, waut du aulsoo, daut, waut wie aulsoo jewant sent, un maunchmol well ons von de makjelje Städ rutholen. Daut heet Gloowen. Wan ons Gloowen mol utjestrekjt woat. Hee, dee weet doavon, jo. Waut daut es, Gloowen utstrakjen. Un ekj denkj, du weetst daut uk. Sent ons dise Dinja maklich? Mie weens nich emma. Maunchmol sent wie en Situationen, waut, na jo, un waut nu? Waut deit nu? Waut deit nu? Na jo, dan doo wie halt bäden. Un froagen Gott, waut hast du hia väa? Un de Denasch, dee neemen dan daut Wota un brochten daut däm Kjäakjenmeista. Woo bleef de Kjäakjenmeista? Hia steit nich von sien Jesecht jeschräwen, oba gaunz bestemt haft hee sikj sea jetieet. Haft hee sikj sea jetieet. Na, wuasoo? Wuasoo haft de Maun von de Brut, Bräutigam, noivo. Briegaum. Briegaum, dän basten Wien fa nu jeloten? Daut deit maun doch nich. Un waut wia de Enstalunk, ooda waut wia de, woo haft de Briegaum sikj doaräwa jedocht? Hee wist selfst nich. De Denasch wisten, von wua de Wien jekomen wia. Aus see daut jejleeft hauden ooda nich, ne? Oba see wieren jehuarsom. Un see schapten daut Wota, see schapten daut, waut see hauden. Waut well Gott von die un von mie haben? Daut, waut wie haben. Daut, waut wie haben, jäw wie wieda. Un hee moakt dän Wunda. Daut, waut Gott die jejäft haft, es toom Wunda moaken. Gott well onsen Gloowen utstrakjen. De Briegaum, dee kjricht dan een grootet Jeschenkj. Obwohl hee nich wist, von wua, bestemt, wiels daut sajcht nich hia, von wua de Wien, de gooda Wien kjeem. Oba hee kjrieech een grootet Jeschenkj. De Briegaum kjrieech een Jeschenkj, wiels aundre am jesäajent hauden. Wan Gott die waut oppem Hoat lajcht, wan Gott die sajcht: "Ey, moak daut, moak jant, bäd soo, bäd soo, räd jane Persoon aun, saj dit to jane Persoon." Du best een Säajen, ekj sie een Säajen, wan ekj jehuarsom sie. Wan ekj moak daut, waut Gott mie jesajcht haft. Daut, waut Gott mie jesajcht haft, moak ekj, un hee moakt een Wunda. Gott well die to eenen abençoador. To een Säajna. Gott well die to een Säajna moaken. Wäa woat jieren jesäajent? Ekj haud daut jieren, wan ekj jesäajent woa. Du hast daut uk bestemt jieren, wan du jesäajent woascht. Oba, wan daut doa blift, wua es mien Gloowen? Wie bliewen Kjinja. em Gloowen. Wie bliewen kjliene Babys em Gloowen. Oba wan wie ieescht aus, wie woaren jesäajent, un met disen Säajen, waut wie jekjräajen haben, waut Gott die jejäft haft, woa wie toom Säajna. Un wie säajnen aundre Persoonen. Wie halpen ons tweschenenaunda. Daut, waut Gott die openboat haft, daut bruck ekj, daut sust du mie sajen. Un waut Gott mie jejäft haft, jäw ekj die wieda. Un wie buen ons toop opp. Wie sent kjeene Insel. Wie sent kjeene auleen goende Persoonen. Ekj bruck die. Ekj bruck, daut du fa mie bäden deist. Ekj bruck, daut du mie waut sajchst. Daut, waut Gott die jesajcht haft. Un ekj, to de aundre Sied, jäw die wieda, waut Gott mie jejäft haft. Du säajenst mie un ekj säajen die. Wie säajnen ons unjarenaunda. Met daut, waut Gott ons jejäft haft. Wan wie hia 1. Johanes läsen, von 1 bat 4. 1. Johanes 1, von 1 bat 4. 1. Johanes 1, von 1 bat 4 sajcht: Waut von Aunfank aun jewast es, un waut wie jehieet haben un met onse ieejne Uagen jeseenen haben, waut wie aunjekjikjt haben un met onse Henj aunjefeelt haben, daut es daut Läwenswuat, von däm wie räden. Daut Läwen es ver een Dach jekomen. Wie haben daut jeseenen un vetalen junt von daut eewje Läwen, daut biem Voda wia un wuamet wie sent bekaunt jeworden. Waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet hab wie junt uk bekaunt jemoakt. Doaderch kjenn jie met ons Jemeenschoft haben, un onse Jemeenschoft es met Gott, däm Voda, un met sienen Sän, Jesus Christus. Un dit schriew wie junt, daut onse Freid gaunz voll sennen mucht. Waut jäw wie wieda? Waut steit hia jeschräwen? Waut jäw wie wieda? Daut, waut wie erläft haben, daut, waut wie jeseenen un aunjefeelt haben, daut jäw wie wieda. Wan wie dän Varsch 4 läsen, wie schriewen dise Sachen, om daut onse Freid komplett es. Gaunz voll. Gaunz voll. Waut sajcht et hia? Du best, Halleluja, veauntwuatlich, daut ekj mie frei. Un daut du moakst, un daut du jehuarsom best, daut du moakst, waut Gott die jesajcht haft. Un ekj sie met veauntwuatlich fa diene Freid, un daut ekj die jäw, die wiedajäw, waut Gott mie jejäft haft. Aulsoo, wan ekj die jlekjlich well sennen, woa ekj wiedajäwen, waut Gott mie jejäft haft. Daut es maunchmol nich gaunz soo billich to moaken. Wiels wie motten Gloowen haben. Daut, waut Gott die sajcht, daut moak. Un nemm daut aun, wan dien Gloowen mol een bät utjestrakjt woat. Daut es toom Säajen. Du, wie haben fa aundre Menschen een Säajen to sennen. Daut, waut Gott ons opp daut Hoat jelajcht haft. Doa, wua du best, doa best du een Säajen. Doa, wua du best, best du daut Licht. Doa, wua wie sent, sent wie daut Licht. Woo väl Städen sent wie, waut Menschen nich de Bibel läsen, oba de eensje Bibel, waut dee Menschen läsen, es ons Läwen. Es ons Haundlen met de Sachen. Woo väl Menschen läsen bloos dise Bibel? Wuarom? Irjentwoo haben see nich de Bibel to läsen jekjräajen. Ooda läsen dee nich. Un doa es ons Vorbild, de Bibel, waut see läsen. Un wan wie von Jesus wieda räden, dan, daut es eena von onse Pastoren doa, dee sajcht dan, wan du de Bibel wiedajefst un wan dan een Wunda passieet, wan du fa de Menschen bäden deist, dee fangen derch de Uagen aun to schweeten. Dee schweeten dan derch de Uagen. Jo. Wuarom? Gott siene Jäajenwuat. Dee kjanen soo waut nich. Oba Gott haft ons Sachen opp daut Hoat jelajcht un wie sellen jehuarsom sennen, daut to moaken, waut hee ons sajcht. Es daut emma aunjenäm? Nä. Es daut emma toom Säajen? Onbedinjt. Gott haft ons jeroopt, toom Säajen sennen. Wiels wie wellen nich Kjinja em Gloowen sennen, oba wie wellen jewossne Persoonen sennen em Gloowen. Un doa hab wie em Gloowen to gonen. Wan wie daut Äwanatieeliche, supernatural, Äwanatieeliche seenen wellen, hab wie em Gloowen to gonen. Wie sajen maunchmol von Petrus, jo. Jo, de Petrus, dee jinkj unja Wota. Jinkj werkjlich. Un de aundre 11, wua bleewen de aundre 11? Dee jinjen mol nich opp daut Wota, oba Petrus es jegonen opp daut Wota. Woo wiet wia Jesus? Aus hee sajcht: "Hey Jesus, ekj go unja." Woo wiet wia Jesus von Petrus? Woo Distanz? Woo wiet, rajcht? Woo wiet wia Jesus von Petrus? Een Oarm lang. Un Jesus strakjt dän Oarm un hooft Petrus opp. Woo wiet es Jesus von die un von mie? Nich wieda aus dit. Wuarom? Wiels hee wont en mie. Hee wont en mie. Un hee well ons toom Säajen loten. Waut wacht Jesus, daut wie wiedajäwen? Waut sajcht Paulus doa? Daut es een Tekst, waut wie ons doa brucken, wie väl fa de Owentmol. 1. Korinta 11, 23. 1. Korinta 11, 23. Sajcht Paulus doa waut gaunz Interessauntet. Waut ekj junt jejäft hab, hab ekj von däm Harn jekjräajen. En de Nacht, aus de Har Jesus veroden wort, neem hee Broot. Waut jeef Paulus wieda? Waut jeef Paulus wieda? Waut hee jekjräajen haft. Un daut es waut vondoag toom Säajen fa ons. Daut waut du kjrichst, daut jeff wieda. Ver een Deel Joa, mien Pa haud, wie hauden aus Famielje Kjleedajeschafte. Un doa kjeem eene Persoon aun. Un dee haud een Blaut jeschräwen, daut hee blint wia. Een Certificado. Hee wia blint. Oba hee haud uk een aundret Blaut, wua hee dän Permiso haud, toom Auto foaren. Licencia. Licencia. Licencia toom Auto foaren. Pausst daut toop? Nä, daut pausst nich toop. Oba hee wia blint un hee sajcht to Jesus: "Jesus, wan du mie jesunt moakst, dan well ekj die deenen." Un Jesus muak am jesunt. Aulsoo haft hee daut blint jeschräwne Papia, oba vondoag foat hee met sien Auto, met sien Foatich. Un hee sajcht to mie: "Werner, du saust mol prädjen komen bie miene Garage, bie mien Hus." Un dan deed hee mie eemol enloden, tweemol un dreemol, un ekj saj soo 1000 mol, nu mott ekj oba foaren. Nu woa ekj oba han. Dan schämd ekj mie een bät, na jo, dan woa ekj, nu woa ekj han. Un goot, hee, na, ekj jeef daut Wuat doa. 20 Persoonen veleicht, enne Garage, nä? Wua daut Auto wajchstalt. Daut Sett wia nich soo sea komfortabel. Maklich. Wia nich maklich. Bancos de ripa. Bräda, Bänkja. Bräda, Bänkja. Daut wieren oba nich Bräda. Schmaule. Gaunz schmaule Bräda. Eent jo, eent nä, eent jo, eent nä. Un doa eene Stund bowen sitten, daut kunn opp eemol wichtich woaren. Na jo, goot. Ekj prädj, dan muak hee daut Aundacht doa wieda. Un dan sajcht hee: "Du, ekj woa nu fa Heilunk, Heilunk." Heilunk bäden. Heilunk bäden. Un ekj haud noch soo waut niemols jeseenen. Hee strakjt beid Oarms ut. Un daut wia dan nich sea jlikj. Un bäd. Un waut passieet? De korta Oarm woat jrata. Un ekj kjikj am, kjikj no daut aun. Dan noom hee de Been von de Persoon. Un daut wia uk nuscht egal. Bäd, waut passieet? De Heilunk wia doa. Un ekj denkj soo, na, dusent, waut jeit hia loos? Ekj haud soo waut noch niemols jeseenen. Ekj wia doa gaunz jetieet. Nä, dan durf ekj noch wieda tieren. Dan sajcht hee to mie: "Hey, Werner, komm häa, nu woascht du bäden." Ekj? Ekj woa, nä, nä. Oba ekj haud krakjt jeprädicht. Wull ekj dan sajen, ekj woa nich fa dän bäden? Gott deit ons maunchmol Situationen nenn, wua wie goot jeprast woaren. Un ekj bäd fa de Persoon. Un dee woat jeheelt. Na, ekj wia gaunz jetieet, ekj wia gaunz, gaunz baff, waut es hia loos, waut jeit hia loos, waut, wuasoo, wuasoo. Un daut hia, daut jinkj noch wieda. Dan sajcht hee to mie: "Jo, Werner, von vondoag aun woascht du daut moaken." Un ekj denkj met mie soo: "Na, Kjäl, nu best du gaunz verekjt jeworden. Waut es loos? Doa sent een poa Schruwen gaunz, nu gaunz, gaunz loose. Jo, waut, wuasoo?" Ekj haud daut niemols jeseenen. Un hee sajcht to mie: "Nu woascht du daut moaken." Gott sei Dank, nich ekj, oba derch Gottes Krauft woat daut jemoakt. Ekj wort doa sea utjestrakjt. Daut wia mie nuscht maklich. Un ekj funk aun fa Persoonen to bäden. Un ekj hab väle Wunda jeseenen. Ekj hab daut jemoakt? Nä. Ekj sie bloos een cano de agua. Een Wotarua. Ekj sie bloos een Wotarua, een Plastik Wotarua. Waut moakt daut Plastik Wotarua? Daut nemt daut Wota hia un jeft daut doa auf. Daut moakt nich Wota, daut moakt nuscht. Daut nemt bloos daut Wota hia un jeft daut doa auf. Un hab väle Wunda jeseenen. Väle Wunda jeseenen. Un maun freit sikj, wan Lied sikj freien, daut see jesunt jebät woaren. Oba doatoo mott eena sikj utstrakjen. Un fa wäm es daut? Wan du doaraun jleefst, woat et passieren. Daut es nich wiels die, daut es nich wiels ons, daut es wiels Ekj bruk dien Jebäd. Ekj bruk daut, daut du fa mie bäden deist. Ekj bruk daut. Obwohl mien Pa Pastor wia, obwohl mien, lota dan mien Schwiapa Pastor wia, Pastor enne Famielje ha, aulsoo sie ekj enne Kjoakj von Kjint opp. Oba ekj hab vondoag de Bibel to läsen. Ekj hab vondoag to bäden. Un vondoag, no soo väl Joaren, bruk ekj daut, daut du fa mie bäden deist. Un du brukst daut ekj fa die bäden doo. Wie brucken daut unjarenaunda, daut wie fa ons unjarenaunda bäden. Waut sell wie bäden? Daut waut Gott ons opp daut Hoat lajcht. Waut sell wie wiedajäwen? Daut waut Gott die jejäft haft. Waut wacht Gott von die un von mie? Daut wie daut wiedajäwen, waut wie jekjräajen haben. Gott haft die eene Gow jejäft. Wan du dise Gow nich uteewen deist, woaren de Menschen runtom om die nich jesäajent woaren. Wan de Gow, waut wie jekjräajen haben, wie nich uteewen, woaren de Menschen rom ons nich jesäajent woaren. Gott wacht von ons, daut wie de aundre Menschen säajnen met de Gow, waut wie jekjräajen haben. Un daut es maunchmol sikj utstrakjen. Wie läsen doa en Jesaja 6, Varsch 8. Isaias. Jesaja 6, Varsch 8. Waut läs wie doa? Jesaja 6, Varsch 8 sajcht: Un ekj hieed däm Harn waut sajen. Hee säd: Wäm saul ekj schekjen? Wäa woat fa ons gonen? Un ekj säd: Ekj sie hia, du kaust mie schekjen. Es daut woa? Es daut woa? Jeschräwen steit et. Jeschräwen steit et. Wie läsen daut. Woo moak ekj daut woa? Wäm saul de Har senden? Saj soo, mie. Ekj well een Säajen sennen fa aundre Lied. Ekj well de goode Hopninj wiedajäwen. Ekj well fa de Menschen een Säajen sennen. Ekj well fa de Menschen bäden. Ekj well een Säajen sennen fa aundre Lied. Un daut hieet mie, daut sajcht uk maunchmol, daut wie omdenkjen sellen. Ekj hab leida eene goode Tiet von onse Polizei doa, kaun maun soo sajen, nich Goodet jerät. Jo, de Polizei dit, de Polizei jant, moakt dit. Emma, emma. Un Gott sajcht to mie: Waut deist du, wuarom deist du de Polizei nich säajnen? Ekj must omdenkjen. Un ekj funk daut aun to moaken. Un wan du een Polizist soo, well wie soo sajen, aun de Grunt loten wellst, go no am, no am ooda no ar. Jo, langsom, kjikj am aun, ran am nich opp too, daut kaun Probleme jäwen. Jo, oba kjikj am aun, go no dän Polizist ooda no de Polizistin un saj to am ooda to ar: Darf ekj fa die bäden? Ooda saj to am soo: Ey, danke fa diene Oabeit. Aus hee faulsch ooda rajcht moaken deit, daut es siene Sach. Onse Sach es säajnen. Un go to am un saj, ooda to ar un saj: Ekj bäd fa die. Darf ekj waut fa die bäden? Sea dankscheen fa diene Oabeit. Gott säajne die wieda en diene Oabeit. Diene Oabeit es wichtich fa ons Launt, fa ons Departamento, fa onse Staut. doa wua wie wonen. Un du woascht de Auntwuaden kjrieen, dee woascht du nich kjrieen, wan du nich met een Säajen aunjeist. Wie wieren 2017, 17, nä, 5, 19, wie wieren en Rio de Janeiro. Un daut jeit doa drock loos. Un wie wieren doa bowen opp dän Zockahoot. Un dan kjikj ekj de Polizisten aun, Rio de Janeiro. Jo, kjikj ekj ar aun un jinkj opp ar opp too. Un säd to ar: "Ey, dankscheen fa diene Oabeit. Gott säajne die, Gott jäw die Weisheit, daut to moaken, waut du to moaken hast. Jiede Situation, waut du hast, doa schlemme Situationen, Gott jäw die Weisheit, discernimiento." Uteneen scheiden kjennen. Uteneen scheiden kjennen. Waut säd de Fru mie? Waut säd de Polizisten to mie? Jo, dit Wuat, met dit Wuat hab ekj vondoag dän Dach jewonnen. Säajenswieed hieren de Menschen doa buten nich normalerwies. Oba Gott haft ons toom Säajen jeschenkt. Un wie Säajenswieed vedeelen. Aus de Menschen daut rajcht doonen ooda nich, daut es dän äare Sach. Onse Sach es, de Persoonen säajnen. Un daut moakt dän gaunzen Unjascheet. Wan wie Persoonen säajnen, wan wie em Gloowen daut aunnämen, ons uttostrakjen. Von ons es jewacht, daut wie dän Äwanatieelichen, sobrenatural, daut Äwanatieeliche, gonen. Natieelich kjenn wie gonen. Oba wan wie bloos em Natieelichen gonen, woa wie nich wausen. Dan woa wie kjliene Kjinja em Gloowen bliewen, dee waut emma jefoodat brukt. Oba wan wie wausen wellen, dan woa wie em Äwanatieelichen gonen. Un doatoo mott wie Gloowen haben. Doatoo mott wie utjestrakjt woaren. Oba wan wie de Wunda seenen wellen, dan mott wie em Äwanatieelichen gonen. Un daut es een Säajen. Daut es een Säajen. Jesus schekjt siene 12. Nu got, got no de Kolonien, prädicht. Libertem, curem. Moakt, sat de Menschen frie, heelt de Menschen. Got. Sat de Menschen frie un heelt de Menschen. Woo komen de 12 trigj? Hast du uk bestemt jeläst? Woo komen de 12 trigj? Oh, daut es schwoa. Nuscht es passieet. Daut es aules soo schwoa. Haben ons wajchjejoacht. Wuarom komen dee soo froo trigj? Dee muaken daut, waut Jesus sajcht, an jesajcht haud. Dee wieren jehuarsom, bloos daut. Bloos daut. Dee wieren Jesus jehuarsom un dee komen froo trigj. Wuarom? Dee hauden de Wunda jeseenen. Nem die daut nich aus äwel, wan ekj een bät utstrakjen well. Oba du wellst jesäajent woaren. Jo? Wellst du toom Säajen woaren fa aundre? Wellst du een Säajen woaren fa aundre? Jeff daut wieda, waut Gott die aum Hoat jelajcht haft. Jo, oba ekj vesto daut nich. Ekj vestunt daut uk nich. Un vondoag weet ekj noch selfst emma nich, aus ekj daut gaunz vesto. Oba ekj weet wieda. Es mie daut emma maklich? Nä. Oba wan du Wunda seenen wellst, hast du dien Gloowen uttostrakjen. daut wieda to jäwen, waut Gott die jejäft haft. Hool daut nich fa die. Hool daut nich fa die, waut Gott die jejäft haft. Du best een Säajen, jo. Un Gott well die wieda toom Säajen moaken. Gott well die wieda toom Äwanatieelichen brinjen. De Gegenwart, Jäajenwoat Gottes es hia. Wua wont Heilja Jeist? Mien Hoat. Un doavon rät hee. Ekj weet nich, waut de Heilja Jeist to die dise haulwe Stund hia jesajcht haft. Oba ekj sie mie secha, dee haft die waut jesajcht. Un veleicht well hee dien Gloowen utstrakjen. Du brukst kjeene Angst haben. Du best nich auleen. Wie halpen ons met aus Kjoakj. Wie halpen ons met aus Kjoakj. Wie woaren eena däm aundren nich aunkjikjen. Nu well ekj seenen, woo de Eduard daut moaken woat. Nu woa ekj seenen, aus daut passieet, waut hee jesajcht haft. Soon Hoat woat nuscht seenen. Soon Hoat woat nuscht seenen. Oba een Hoat, waut sajcht: Ey, ekj weet nich, waut doa passieet, oba ekj bäd met die met. Wie sajcht daut dan en Brasilien manchmol? Tamo junto. Wie sent toop. Wie sent toop. Wie sent toop. Kaunst met mie halen. Ekj sie met die. Ekj weet nich, waut Gott die jesajcht haft. Oba waut hee die jesajcht haft, es goot, daut es toom Säajen. Un ekj bäd fa die met. Ekj well metbäden doafäa. Un soo doo wie eena däm aundren oppbuen. Du brukst daut nich auleen moaken. Gott es met die un de Kjoakj es met die. Queria ser um pouco audacioso, audácia. Ser corajoso. Ousado. Bestje brow sennen. Bestje brow met die sennen. Waut haft Gott to die jesajcht? Wie wellen hia fa Heilunk bäden. To wäm von ons haft Gott daut aul em Hoat, daut oabeit aul em Hoat, fa Menschen bäden, wiels Heilunk? Ekj well een bestje brow sennen met die un die oppfodren. Goot, vondoag es de Dach. Ekj well die rutfodren uk. Ekj well die rutfodren. Vondoag es de Dach. Vondoag es de Dach. Kjeen Amen? Amen. Haft Gott die waut jesajcht, aul verja waut, ver Stunden, ver Doag, ver Wäakj, ver Wäakjen, ver Moonaten? Haft Gott die waut jesajcht, toom fa Menschen bäden, daut see jeheelt woaren? Fa wäm haft Gott soo waut jesajcht? Woo woaren de aundre Menschen daut enwoaren? Woo woaren de Menschen daut weeten, daut Gott mie daut jejäft haft? Ekj woa fa aundre bäden. Jo, un wan nich passieet, daut es Gott siene Sach. Wie haben jehuarsom to sennen. Jo, jehuarsom to sennen. Aule Menschen, waut ekj jebäden hab om Heilunk, sent jeheelt. Ekj wudd jo daut sajen wellen, oba daut es nich soo. Nich aule Menschen. Oba ekj hab väl Wunda jeseenen. Un wan du een Wunda seenen wellst, darfst du fa aundre Menschen bäden, om Heilunk bäden. Un du woascht Wunda seenen. Jeft Gott daut auf, aus de Persoon jeheelt woat ooda nich? Daut es Gott siene Sach, daut es nich onse Sach. Oba wie haben fa aundre to bäden. Wie haben daut wieda to jäwen, waut Gott ons jejäft haft. Hia passieet daut, daut woat een Stootje passieren. Moak die reed. Fang aun to bäden. Ooda fang aun to bäden, nich, bäd wieda. Hia woat et passieren, daut es eefach. Wiels wie sent hia tweschen ons, wie bäden fa ons, un Gottes Gegenwart es hia. Amen. Oba ekj wudd een bät rutfodren, daut doa buten doonen. Jo, oba de Persoon, jo, oba nuscht. Bäd fa de Persoon doa buten. Vom doa no buten. Dee brucken Jesus. Dee brucken daut du fa dee een Säajen best. Ekj hab eene Jeläajenheit jehaut. Ekj fua met miene Sesta nom Dokta, Knoakedokta. Un hee muak dan siene Oabeit aus Dokta met miene Sesta doa, räden, soo un soo un soo. Dan aus daut doa een haud, dan säd ekj soo: "Na jo, goot, nu woa ekj miene Oabeit moaken." Ekj jeef een kjlienen Karton. Eene tarjeta. Tarjeta. Doa steit de Nomen von de Kjoakj jeschräwen, de Adress un soo wieda. Aun de aundre Sied steit daut Jebäd jeschräwen toom Jesus aunnämen. Un ekj jeef am daut, doa fa dee bäden. Oh. Doa haud ekj wäm bees. Dee schekjt mie soo kort auf. Waut kaun ekj moaken? Kaun daut passieren? Jo, daut kaun die passieren. Woat uk veleicht passieren. Oba ekj leet mie daut nich rauftrakjen. Haulwe Stund lota wia ekj bie mienen Dokta. Kjrietsdokta. Hee sull mie behaundlen. Ekj säd, wia daut doot, waut am jegonen. Un ekj kjikj am aun un jeef am dise selwje tarjeta un bäd met am. Dan sien escritorio. Sien Office. Sien Office. Un waut passieet? Ekj haud fa eene haulwe Stund, haud mie eena gaunz aufjesajcht. Oba gaunz kloa. Wan ekj von doa wajch jinkj, trurich un desanimado. Mootloos. Mootloos. Daut halpt doch nuscht, de Menschen wellen nich. Haud de aundra Dokta nuscht jekjräajen. Wan nu wia ekj en sien Office, muak hee de Oabeit, muak hee siene Oabeit, dan säd hee: "Na jo, goot, nu hast du diene Oabeit jemoakt, nu well ekj miene Oabeit moaken." Ekj doo die Tiet jäwen, daut du bäden deist, fa waut du bäden woascht, ne? Na, ekj vetal met am, ekj vetal am von Jesus. Hee bät un sajcht: "Jesus, komm en mien Hoat nenn." Doa en sien Office. Un dan fruach ekj to am, hee wia een Kjrietsdokta. Fruach ekj to am soo: "Kaun ekj fa dien Kjriets bäden?" Werner, hee es een Kjrietsdokta. Wuasoo woascht du fa sien Kjriets bäden? Oba ekj sach, daut wia scheef. Un waut passieet? Een Wunda. Doa en sien Office. Ekj haud dän Dokta nich mea jeseenen. Weet nich, aus ekj am noch een Dach seenen woa. Oba hee haft daut Jebäd jemoakt un haft de Heilunk jekjräajen. Halleluja. Daut Wuat, waut jesat woat. Jesät? Jesat? Jeseit woat. Jeseit woat. Kjemt daut ladich trigj? Niemols kjemt daut ladich trigj. Uk daut, waut mie soo aufjesajcht haft. Een Dach woat daut Wuat aum aunhoapen. Daut Wuat, waut wie sajen, de Wieed, waut wie sajen, komen niemols ladich trigj. Niemols. Un wan du een Wunda seenen wellst, fang aun to bäden. Kjikj too, woo de aundre daut moaken. Saj, daut aundre fa die bäden sellen. Daut es mäajlich, jo. Gott well die brucken. Kaust du daut veleicht soo sajen: Gott well mie brucken? Gott well mie brucken. Gott well mie brucken. Ekj well fa aundre een Säajen sennen. Ekj well fa aundre een Säajen sennen. Un doa woat ons de Gloowen maunchmol een bät utjestrakjt. Oba Gott es met ons. Gott es met die. Un hee moakt de Sach. Amen. Goot. Ekj well daut vondoag een bät aundasch, veleicht een bät aundasch moaken. Oba dee Persoonen, waut de Haunt jehäft haben, waut vestonen, dee wellen fa Heilunk bäden. Well wie mol aula bitte oppstonen. Un dee Persoonen, daut daut vestonen, waut Gott dee jebrucken well, de Gow haben von Gott jekjräajen haben, dan fa Heilunk bäden. Ekj wudd baden, dee sellen no väaren komen.